Petra zone e brezhoneg e miz even. Setu ar pezh a veu goulet diouztu war brezo web. Gwechal goz oa en enez en geir oa arvou broleoun. Enez a legumach I hando. Ur gwir barados oet peizanten ar vro, bedek an dem atuas a lapinet de vevo war nei. Ma peus ran de rout a pez a c'hoarve o goude, vo retar len a leor skrivet gant goulran kervela, hag embannet gantez a pokekin melardar, car plijus ken an istor, a tresanenou brao bominap, da heul ul labour afeson oet bugale, CP, C1 a CE-daou. Pesolian zo etre Yann Ber, Clandio ma Tchemper. Kevin, stumeur war brezonak, a Benedict, o plar yaouank a ourin deus Kanada. Ar vue peta, neus boden et tout, hejet a diejet vel mara bomde. Barrege Gilles Pennek, de jajan hannom war l'air dudenou. Tud vunut a saurus ane. A gwarit peta zo gwelar with ur octel, daoug octel evel just. Marvad o peus betro da glevet komz duty. Flap a kar a zo ene liadenn neve war ar c'hen weturi e brezhoneg. A sevene de brezhoneg pen da ben, mar plij. Mais l'arrête-moi dans la canne en arrière, ouf! Oui, ouspen e... Despont just a pleg endro. Ma plij deoc'h ar zourien a komedian ed ar vro o po o lod. A mal a ran deoc'h ez eus ur ran gant Christmen ken rec'het? Goderit en oa kanet gant Amel, kampion Europa beatbox, hein? Gant LM, kampion ar bid. C'hwer ran war nugen a zo, div vunut un hanter pepini, davedet pepzun war brezo web. Penaos vo kont gant ar brezonek pa ar c'hwerla de zon, gant ar skipailh neve a vo pen a ran vro. Brezo web neus roet ar goz d'an ol dut e pen ul listan, hag interesant klevet o responchou a pa vijen toul. A meme zonj tampedam zo bet gant radioioù brezonek, a setu pedet c'hwer brezoneger, de gojal deus dazon e yez, a labour douar, an endro, a lojeiz, a kementra zo tout a zo poezus weton bro. Ur endiviz da gavet endro war l'erian Radio Breizh. Penaos o welan meze deus brot reger a l'er e bekomzet davat a voe war maouad an oan kizek war Drezen. Mai Océanopolis. Chetu anno an ar load officiel vit Océanopolis vel just, ar greizen gwestet d'ar meurvorioù ba Brest. Laket eo bet an ar load ebreonek get chikour sked. Kinnig a radior da oudra. Da genta, aoza o PH en ur hat kavout an titourou pleustrek, vit mont d'ar greizen, vit gout peseurt servichou, avec kinniget d'an dut, pe c'hoaz evit prenañ o piejou en linen. Var l'air, an ar load a chiko a hanor da weladeni al l'air. A drudjare da c'hlev an cherioù, pe o diogid ma faute d'or, hag a zo bet en rolet ebreonek pen da ben. Pavillon de Breizh. Degemermad et Pavillon de Breizh. En egorennement ez yomp da zizoleil li ez sortet vra. An ar load zo da belgarga, pe war an App Store, pe war ar Play Store, giz ma faute d'or. O bladen newe embannet gant gwenin a ma peus ran de routiror, tchet de velet ar penat koz mem gwei ganti war l'erian brezo web. Peronnik a zo ur gontadenn da stumet hag embannet gant Emil Souvestre e triwerkan piar a daouugen. Istwer ur lasker bara hag a vevo avanturioù dibar dirak o taoulagat. C'hoariet vo ar pez c'hoariman gant skolajidi a liseidi santez an a venet goude ur bla vez labour skol war ar raktrezman. Dijoret an ol, d'ar zadan daouzek a viz mez even, da navernoz nemet kard, met diwalet vo ket plas evit ra randut, a rededior lakad o c'han ur arok dre bostel. Ur gontadenn epken ma brodionet, zelta kalz gwelar vo an treo ma brodreger, gant ur zunvez kontadenn nao, war digare war ganet fanch annuel daour an lasso. Koja degou, zona degou, diskwez a degou, vous propose d'ar ma parous plouaret de stalek an bem betek an drizek a viz ewen. Un an, 0 with brodreger.